Bismillahirrahmanirrahim. Bahaya, gasien iman, gasien Islam, gasien ileumèe nyoe brat berbahaya. Maka di saat geutanyoe nyoe selalu kalah, akhirnya geutanyoe ureueng Islam putus asa. Tapeugah treuk kafé keudéh ipoh ureueng Islam, gadoh meunoe, gadoh meudéh. Ureueng Islam uroe nyoe ramé, tetapi keukuatan hana. Pakon hana? Mandum hubbud dunia. Watèe geutanyoe terlalu cinta keu dunia, maka kita melupakan kematian, bahkan takut terhadap kematian. Nyoe ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Tanyoe Nabi ka lheueh neupeugah, tetapi hana pertimbangan. Gadoh tapeugah pulan, gadoh tapeugah puléh. Hai na ureueng geukheun, alah tapreh bak saboh sagoe singoh. Meunyoe ka itreun keunoe nanggroe geutanyoe taprang. Teungku, han ék tamuprang. Han ék, bèk nak peugah. Kon pura-pura prang. Watèe prang, iteubiet aneuk beudé keunong bak badan, maté Teungku. Watèe maté kiban hi. Ha, payah glon tenda. Tinggai nan teuh. Meusoe-soe ureueng teuh muprang. Maka kalau kita benci terhadap kemiskinan, mari uroe nyoe cok sikap, bèk lé tameudawa. Bèk na peusalah, bèk lé tapeusalah ureueng nyoe, bèk lé tapeusalah ureueng jih. Masing-masing berbuatlah untuk kebaikan. Lé pemerintah na cara droe untuk melindungi rakyat. Tanyoe masyarakat, sesama masyarakat juga lé geutanyoe punya kekuatan. Bahkan leubeh rayeuk kekuatan masyarakat dibandingkan kekuatan pemerintah. Cit nyang Bapak Camat. Meunoe meuleueh geupeugah. Dalam saboh gampông, péng ratusan juta nyang jeuet geupeugöt dua boh rumoh, nyan meunyoe na. Mak meunyoe tapreh engko. Óh lheueh nyan bak pemerintah ureueng nyoe na aturan droe geuh untuk leubeh menyelamatkan, untuk leubeh seulamat. Lé pemerintah nyan jeuet geubantu ureueng nyang peureulèe rumoh beuna tanoh pribadi. Óh lheueh nyan beuna rumoh dasar. Meunyoe hana rumoh dasar ka han jeuet geupeugöt, han jeuet geucok data. Ma meunyoe na ureueng gasien, nyang nan ureueng gasien bèk lé tapeugah rumoh meutanoh geutat. Nyan cupo nyan hana rumoh sampai ngon meuninggai. Sabab hana tanoh. Maka dalam BMU nyoe lagèe tapeugah bunoe trok bak tingkat tabloe tanoh, keujadian di Krueng Seumideue. Kiban cara bloe tanoh, kamoe meuripèe-ripèe péng. Hana kamoe tipèk bak Facebook, hana kamoe tipèk bak media. Artinya kamoe pakat rakan sahabat nyang mau, jok péng 100 ribèe sapo, jak bloe tanoh keu aneuk yatim di Krueng Seumideue. Alhamdulillah nyoe teungoh tapreh surat, meunyoe ka seuleusai surat, insya Allah rumoh nyan akan segera tabangun ngon ukuran mungkin sama lagèe nyoe beuntuk rumoh, karena dua geuh sagai, mak sidroe, aneuk yatim sidroe, tapeugöt saboh kama sagai, nyang leubeh bak nyan tajok keu dapu geuh. Mungkin meu-30 juta péng ka sép. Kadang sit meutrok tan daerah 25 juta. Meunyoe sama-sama tameutem-tem, tanyoe 20, bukon 50 mètè tanoh keu aneuk yatim keu fakir miskin, susah bak tamita péng. Nèk tanyoe, pat i Meukah geubloe tanoh. Uroe nyoe nan rumoh, nan tanoh ureueng Aceh geukheun deungon Baitil Asyi. Nyang nikmati ata nyan soe-soe nyang jak haji mandum na jatah. Bak hasil sewa kamar hotel nyang na di Baitil Asyi. Nyan ata nèk tanyoe jameun. Oh, ta ureueng tambu.